Tsawra ai, Jinghpaw Wunpawng sha ni e. Shawng nnan, lahuka ginwang, buga hpung masha ni yawng hpe, ngwipyaw ai wunli hte hpring ai shaning nnan rai u ga, ngu nna shawng nnan shakram dat ai hku re. Lahuka ginwang online lamang kaw na dahpawt kalang bai, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun ginlen ya lu na, ahkying aten ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe nachying shakawn ai hku re. Mungga ga baw gaw, Karai Kasang hpajang ya ai hkrunlam hta hkawm sa ga, ngu ai. Karai Kasang hpajang ya ai hkrunlam hta hkawm sa ga, ngu ai mungga ga baw rai ma li ai. Chyum laika masum daram hpe hti mayu hku re. Tara Jahprang laika daw kaba 8, bai na daw kaji 6. Dai re ai majaw, na a Karai Kasang Yehowa hpajang ai lam hkan nang nna, shi hpe hkrit hkungga let, shi a hkang da ai ga shatup nga u. Bai na langai mi gaw, Esaia laika daw kaba 38, bai na daw kaji 3. Yehowa e, ngai gaw na a man e kangka nna myit ding ai hte hkawm nga nngai rai nna, nang sharawng awng ai lam shagu hpe ngai hkan galaw ni ai gaw, dum ya e law, ngu nna hkrap ngu hkrap ngoi let, Yehowa hpe hpyi wu ai. Hpang jahtum na gaw, anhte Yawhan laika daw kaba 4, daw kaji 29, ngai galaw ai lam yawng ngai hpe bai tsun dan ya ai wa hpe sa yu maru, dai wa gaw Hkristu nan kun, ngu nna wa tsun mu ai. Anhte tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte 2022 ning hpe anhte shakram da nna, 2023 ning ngu ai shaning nnan de, anhte kabye shang wa ai gaw, ya, bat lapran mi sha daram sha naw re. Anhte shada da mung, anhte shakram hkat nga ga ai, ngwipyaw ai shaning nnan, wunli hte hpring ai shaning nnan rai u ga, ngu nna anhte shakram hkat nga ga ai. Anhte a shakram hkat ai ga ni hta anhte gaw shaman ai ga lawm ai re. Dai majaw anhte shada da shakram hkat ai ga, shaman ai ga gaw kaja wa nan, anhte a asak hkrung lam hta hpring tsup wa lu na re, ngu nna mung, matut na bai shakram ai hku re law. Anhte shawng lam de sa wa ga nga jang gaw, anhte hpang na lam hpe myit shalawm ra hku re. Hpa majaw ngu ai shaloi, 2023 ning ngu ai gaw, 2022 ning nga ai majaw rai nga ai. Dai re majaw gaw, 2023 ning a shawng lam hpe anhte sa wa na rai yang, 2022 ning ngu ai hpang na lam hpe ma anhte myit shalawm ra ai. Buga hpung shagu gaw ndai ten hta e shaning ginchyum magam bungli ni hpe galaw nga ai, jahpan ginchyum ai, dap hte komiti ni, bungli ni bawng ban nga ai ahkying aten rai nga ai. Grau nna gaw 2023 ning hta e galaw sa wa na magam bungli masing ni hpe mung garan nga ai hku re. Shawng lam 2023 ning shawng lam de sa wa ai lam hta e, gara hku kaning rai na ngu ai hpe, lai wa sai 2022 ning na magam bungli ni hpe bai dinglik yu nna, dai ni anhte gaw magam bungli ni hpe bai sing nga ai, garan nga ai aten mung rai nga ga ai re. Chyum laika kaw yu ai shaloi mung, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe shawng lam tsun ai shaloi hpang na lam hpe bai shadum ai lam hpe, anhte Chyum laika kaw mu mada lu ai. Egutu mung kaw mayam yam nga ai ten 430 ning daram na lam hpe myit dum shangun ai. Bai na e, 40 ning tup Karai Kasang gaw woi hkawm woi sa lam hpe e myit dum shangun ai. Grau nna gaw nanhte hpe gade kaning di ya sai hpe adum nga mu, nga nna, shawng lam de sa wa ai hkrun lam hta, anhte grau nna lai sai na lam hpe mung myit shalawm nna, ndai hku nna shawng lam de sa wa na, Karai Kasang a myit ra ai lam langai rai nga ai, ngu hpe mung Chyum laika kaw anhte hpe htawng madun nga ai hku re. Anhte Chyum laika gaw Karai Kasang gaw grai kaba ai bungli masing langai mi hpe garan ai. Dai bungli masing gaw Egutu mung kaw mayam yam nga ai Israela amyu masha ni hpe e, Egutu mung kaw na Hkanan mung de woi wa na hkrun lam re. Ndai magam bungli hta Karai Kasang gaw shawng daw na magam bungli hpe Mawshe hpe jai lang ai. Hpang daw na hpungdim ai daw na magam bungli hpe gaw Yawshu hpe Karai Kasang jai lang ai hku re. Grau na gaw Yawshu gaw ndai shawng lam magam bungli hpe woi awn sa wa na shaloi e, shi a matu myit tsang shara ni law law nga na re hpe anhte myit dum ai. Hpa majaw ngu grai kaba la ai masha uhpung uhpawng wunawng kaba hpe shi woi awn ra ai. Rai n hkawm ga yu ai hkrun lam ningnan hpe shi hkawm sa ra ai. Magam bungli lit, grai kaba magam bungli lit ningnan hpe shi woi hkrang shapraw ra ai. Awng dang hkra shi woi galaw ra ai lam re. Ning re ai ten hta e, anhte Yawshu hku nna awng dang ai magam bungli kaba hpe woi awn sa wa lu na matu shi hpa baw galaw a ta, ngu ai shaloi, shawng lam a matu shi hkyen lajang ai lam hpe atsawm sha galaw ai. Shi hkyen lajang ai lam gaw hpa baw hpe madung hkyen lajang a ta, ngu ai. Shi a asak hkrung lam hpe e, Karai Kasang myit ra ai shadawn chyit na kaw shang hkra asak hkrung lam hpe atsawm sha hkyen lajang ai lam hpe mu mada lu ai hku re. Dai ni anhte buga hpung n nga, dai ni anhte dinghku n nga, bungli masing hpe gran sa wa ai lam ni law law nga na re. Rai timung, hkyen lajang ai lam n lawm ai magam bungli ni gaw galoi mung awng dang ai lam n lu la nga ai. Dai majaw gaw, hkyen lajang ai ngu ai, grai ahkyak ai ngu hpe mu mada lu ai. Hkyen lajang ra ai lam ni law law rai na re. Rai timung, Yawshu hpe yu ai shaloi gaw, shi a shawng lam magam bungli ningnan, hkrun lam ningnan a matu shi, tinang a asak hkrung lam hpe e, Karai Kasang myit ra ai shingwang kaw shang hkra, Karai Kasang myit ra ai shadawn chyit na kaw shang hkra, shi a asak hkrung lam hpe atsawm sha hkyen lajang ai, gaw gap ai ngu ai hpe, anhte Chyum laika kaw mu mada lu ai hku re. Grau na gaw anhte ndai Tara Jahprang laika daw kaba 34 kaji 9 kaw yu ai shaloi e, ya Nun a kasha Yawshu gaw hpaji byeng ya wenyi hpring ai wa rai nga ai. Hpaji byeng ya wenyi hta atsawm sha hpring ai wa re ngu hpe Chyum laika kaw shi a lam hpe htawng madun nga ai. Buhkawm laika daw kaba 32 kaji 12 kaw mung, anhte Yehowa a lam htep lahti hkan ai wa re, shi a asak hkrung lam hta Karai Kasang a mungga hpe atsawm sha madat mara ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang a matsun maroi mungga ni hpe htep lahti hkan nang hkan sa ai, shi a asak hkrung lam hpe dai hku nna gaw gap ai, hkyen lajang ai, ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Buhkawm laika daw kaba 27 kaji 18 hta e myit su nna wenyi rawng ai wa re. Kaga lam ni law law nga ai. Ndai kaw e, Yawshu gaw shawng lam masing bungli langai mi hpe awng dang hkra woi awn sa wa na lam hta, shi a asak hkrung lam hpe e, atsawm sha gaw gap hkyen lajang shajin ai lam hpe, dai ni anhte Chyum laika kaw law law mu mada lu nga ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte langai hte langai mung, anhte a shawng lam de myit mada da ai lam ni law law nga na re. Rai dai ning re lam ni hta e, anhte a asak hkrung lam kaning rai hkrung nga ai ngu ai ndai grai ahkyak ai. Karai Kasang anhte yawng gaw shawng lam de chyeju hpe myit mada ai hkrai hkrai re. Chyeju hte chyeju hte lai sai shaning hta dai ning grau nna, ngu ai myit hta, dai ni anhte gaw myit mada ai lam law law nga na re, gara lang gaw anhte tsang na ga ai. Dai ning gaw gara hku wa bai rai na kun, ngu nna tsang na ga ai rai timung, dai ni anhte Karai Kasang myit ra ai shi a na sharawng awng ai lam gaw atsawm sha hkyen lajang hkan sa jang gaw, anhte a shawng lam ni shaman chyeju hte hpring nna awng dang ai lam hpe anhte hkam la lu na re, ngu nna mung n-gun jaw mayu ai hku re. Esaia laika daw kaba 38 kaji 3 gaw anhte Yuda hkawhkam Hezekia lam re ngu hpe anhte mu lu ai hku re. Daw kaba 3 gaw, daw kaba 38 kaji 3 gaw, Yehowa e, ngai gaw na a man e kangka nna myit ding ai hte hkawm nga nngai rai nna, nang sharawng awng ai lam shagu hpe hkan galaw nit ai gaw, dum ya e law, ngu nna Yehowa hpe hpyi nem up ai. Ndai ga kaw e, anhte hkawhkam Hezekia gaw grai ahkyak ai ga si hpe shi tsun nga, shi a asak hkrung lam hpe Karai Kasang hpe shi tsun dan nga, ngai gaw na a man e kangka nna myit ding ai hte, nga i, kangka nna myit ding ai hte hkawm nga nngai. Karai Kasang myit ra ai hku shi gaw kangka ai, dinghpring ai, san seng ai hku na ngai hkawm nga nngai, nga. Nang sharawng awng ai lam shagu hpe, nga i, Karai Kasang sharawng awng ai lam mahkra hpe e hkan galaw ni ai gaw, dum ya e law, nga i. Ya ndai ten hta shi gaw si machyi rai nga ai, myihtoi Esaia gaw na a machyi ai gaw si machyi re, ngu na shi tsun ai shaloi e, Karai Kasang kaw shi myi prwi hte grau nna akyu hpyi ai ga rai nga. Karai Kasang kaw akyu hpyi ai ga hta e shi, Karai Kasang a man hta e shi gara hku sak hkrung ai lam hpe shi gwi gwi tsun dan nga i. Ngai kangka ai hte, myit dinghpring ai hte ngai hkawm sai. Na a nang sharawng awng ai lam shagu hpe ngai hkan ai, ndai lam hpe nang dum ya n rit law, ngu nna Karai Kasang kaw akyu hpyi ai shaloi, Karai Kasang gaw, na a akyu hpyi ai ga na ni ai, na a myi prwi ngai mu nngai, nga na Karai Kasang htang ya ai hpe mu lu ai hku re. Dai majaw Karai Kasang gaw shawng lam ngu ai 15 ning chyeju bai jat ya ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang a man hta e, tinang a asak hkrung lam hpe gwi gwi anhte tsun lu nga ga ni? Karai Kasang e, ngai gaw 2022 ning hta e, kangka ai hte, dinghpring ai hte, nang sharawng awng ai lam shagu hta hkan nang ni nngai, ngu nna anhte gara hku rai saga ai kun? Dai ni, ndai Chyum laika kaw yu ai shaloi gaw, Karai Kasang hpe anhte a sak hkrung lam pahkam madun dan na matu ndai grai ahkyak ai. Ide ntsa e Karai Kasang gaw anhte a shawng lam hpe bai hpajang ya nga ai, ngu ai hpe e mu mada lu ai hku re. Tinang gaw Karai Kasang a man hta gara hku asak hkrung ai ngu ai gaw, tinang a shawng lam a awng dang na lam, asak hkrung lam majing rai nga ai hku re. Dai ni anhte ndai pahkam lu ai, i, atsawm sha rai nna anhte gaw Karai Kasang a man hta e pahkam tsun gwi ai ni, ndai hku sak hkrung ni ai ngu nna gwi gwi tsun lu hkra re asak hkrung lam hpe anhte hkawm sa lai wa saga ai kun? Matut na shawng lam de mung anhte dai hku nna hkawm sa wa ga, dai loi Karai Kasang anhte a shawng lam hpe e matut nna hpajang ya na re, ngu lam hpe anhte mu lu nga ai hku re. Bai na mi anhte Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 4 hpe hti yu ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu hte Samari num a hkrum tsup ai lam, shan a tsun shaga ai lam hpe mu mada lu ai. Ndai lam hta e Karai Madu Yesu Hkristu gaw Samari num a asak hkrum lam dingsa hpe jasan jaseng kau ya ai. Shi a magap da ai, makoi magap da ai la hkra hpe gun kabai kau ya ai lam hpe mu mada lu ai hku re. Madu Yesu Hkristu hku nna shi a asak hkrung lam hpe jasan jaseng kau ya nhtawm, shi grai makoi magap da ai, n chye shangun ai lam law law hpe Madu Yesu Hkristu gaw gun kabai kau ya nna, bang shadum gaw Karai Kasang myit ra ai, Madu Yesu Hkristu sharawng awng ai asak hkrung lam ningnan de matut nna, gawgap sa wa ai lam hpe anhte Chyum laika kaw mu mada lu ai hku re. Hpa baw lam ni hpe makoi magap da a ta, ngu she, nambat langai htunghking hte seng ai lam ni hpe magap da ai hpe Madu Yesu Hkristu gaw gun kabai kau ya ai. Madu Yesu Hkristu gaw ndai Samari numsha kaw e hka i ntsin hpyi lu ai shaloi e, shanhte a shaja da ai htung nga ai re majaw, Samari numsha hku nna Madu Yesu Hkristu ndai ntsin hpyi lu ai lam hpe nhtang tsun nga lam hpe anhte mu lu ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw ning rai nna, lapran kaw madin din da ai, shaja da ai, magap da ai lam ndai ni mahkra hpe e, Madu Yesu Hkristu gun kau ya lam hpe anhte mu mada lu ai. Bai na makam masham hte seng na mung, Samari ni gaw, shanhte gaw waw kaji kawoi ni nawku ai bum kawng de nawku ai, nga i. Nanhte chyawm gaw Yerusalem mare kaw nawku myit dai, nga na makam masham lam hte seng na mung tsun nga. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw Yerusalem kaw mung n re ai, daw tsaw ai kawng ni kaw mung n re ai, wenyi hta mung i, tengman ai lam hta mung i, anhte gaw nawku lu na re, ngu nna, dai ni makam masham hte seng na mung, Madu Yesu Hkristu gaw gun kau ya nna, wenyi hte nawku ai tengman ai lam hta nawku ai asak hkrung lam ningnan de e woi shadu ya nga ai hku re. Masum gaw dinghku hte seng nna makoi magap da ai lam hpe gun kau ya ai hku re. Ya, numsha wa Samari numsha gaw, Madu Yesu Hkristu gaw na madu wa hpe wa shaga rit, ngu na tsun ai shaloi, ngai la n lu nngai, ngu na tsun ai. Rai tim, Madu Yesu Hkristu gaw nang la manga lu ndai, ya na la wa gaw na a madu wa n rai lit dai, ngu na tsun. Dinghku hte seng nna mung, ning re magap da ai lam ni hpe Madu Yesu Hkristu gaw gun kau ya ai. Dai majaw gaw, Samari numsha gaw, ngai galaw ai lam mahkra ngai hpe bai tsun dan ai wa rai nga ndai. Tsun mayu ai lam gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte a makoi magap da mahkra hpe shadan shadawng kau nna, mahkra hpe Madu Yesu Hkristu hta, dai ni anhte a n pru n mai lam ni mahkra hpe e, shaman chyeju n mai lu ai baw lam ni, dai ni anhte makoi magap shakut nga ai lam ni mahkra hpe e, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw ndai hpe gun kabai kau nna, grai hkrak ai i san seng ai asak hkrung lam ningnan de e gaw gap sa wa lu na matu ra sharawng nga ai hku re. Shawng daw hta Samari numsha na sak hkrung lam gaw grai hkrun hkraw ai, hkrun hkraw ai asak hkrung lam re, sit lali ai asak hkrung lam n re. Dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu gaw shi hpe hkrun hkraw shangun ai, shi a magap da ai, shaja da ai lam ni, n san n seng ai asak hkrung lam dingsa mahkra hpe gun kau ya nna, kabu gara ai, i sit lali ai asak hkrung lam ningnan hpe gaw gap ya nna, matut nna Karai Kasang myit ra ai asak hkrung lam de e hkawm sa nga ai hku re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, 2023 ning gaw anhte yawng a matu hkrun hkraw ai asak hkrung lam n rai u ga, sit lali ai i galoi mung ngwipyaw kabu gara ai, hpring tsup ai asak hkrung lam hta anhte hkawm sa wa ga, ngu na mung n-gun jaw mayu hku re. Anhte a asak hkrung lam gaw, dibu kaw hkai da ai nampan hpun de bung ai. Kaga wa ga kaw hkai da ai hpun ni gaw hka dai ram n jaw ra ai. Dibu kaw hkai da ai nampan hpun nampan bu gaw sit lali pu tsawm nga na matu gaw, galoi mung shi hpe ntsin jaw ya ra ai, hka jaw ya ra ai. Dai ga madi nga jang she, ndai nampan bu mung pu tsawm na sit lali nga na re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam mahkra hta mung, kasa Pawlu tsun ai, Hkristu hta marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, nga zawn rai, tsun ai hte maren, anhte a asak hkrung lam mung, Hkristu hta teng ai asak hkrung lam rai jang, anhte a shawng lam mahkra Karai Kasang hpajang ya ai hkrun lam rai na re. Dai hkrun lam hta e galoi mung anhte a asak hkrung lam hpe sit lali ai, tsawm htap ai, galu kaba ai asak hkrung lam langai hku nna, anhte shawng lam de e hkawm sa wa ga, ngu nna, ndai mungga hte nu wa hpung masha ni yawng hpe n-gun jaw let ga saw dat ai hku rai sai law, grai chyeju kaba sai.